Mitele, darang nisoenggipa sakantikon. Dakeming aro mol·molaniko on·atenga. Da·o ia preposition-kon skiatenga. Dakeming iarangkon na·song memory ka·pabo, ne? Ia with, ia verb-rang baksa, ia with ja·rikgiparangko anga adita seata, ne? Daken memory ka·rorobo, fill in the blank-na gamchatgen, ne? Accommodate with, as agree with, you know, ia accommodate gimikna to-koba on·aia. Agree baksaba to-koba on·aia, na·songan memory-ba ka·enggenok. Associate with, complete with, comply with, inspire with, flirt with, quarrel with, dakgiparangna jakkala ne, indakgipa verb-rangna with-ko jakkala, iako na·song ka·sapae memory ka·e donpabo, ne? Iako memory ka·e donpabo. Na·simang nama gita memory ka·genchim ong·ode, iako fill in the blank-rangna gapatna gita man·gen, ne? De. Da·ode, saksa mandeni aganatgipa donga. Ia from aro ia since ini dingtanggrikako uiatpabo ine aganengamo. Iani meaning-ara oni ine ga·akajikonamo. From ba oni, since ba oni. Indiba iko on·titi Garochi seatode, on·titi seatode ia from-ko oni ine seeming ia since-ko onin ine seskaode nambatgenma? Ukosa ade sing·atna skaia ne? Miksonganide apsan aia ne, gisik ra·bo ne, ia from ba oni, since ba oni. Indiba on·titi gaps donga gita daka ne, gisik ra·bo ne, on·titi miksongani donggrika gita daka, meaning de apsande apsan aia. Ia indiba from-ko oni, iako since-ko onin ineming aganskaora nambatgenma inesa dakate niaia, indiba, mo. Indiba da·ode ia from ingipaba, jeba ia from ba, ia since ba, starting point-an ong·aia, ne? A·bachenggipa point-an ong·aia. Gisik ra·bo. Indiba ia an·ching from ingipako an·ching jakkalode, ia from ingipako jakkalgenchim ong·ode, an·chingde maiko jakkala, ia place ba time-rangna jakkalaro. Ne? Nikeming iara jeko aganode since ingipako an·ching jakkalgenchim ong·ode, iakode an·chingde maiko agangen, point of time-ko miksongaro ne. Iade. From-ko an·ching miksonge jakkalode place ba time-ko miksonga. Ia since-ko jakkalode point of time. That means, jeko agano re·anggimin past time tense dakeba aganatena, ia past time-ko miksongaro, re·anggiminko, a·bachengako, jeko aganode, ia point-oni a·bachengbaenga, ba mo banoni a·bachengbaenga, starting ka·baenga, iako miksongaro, iako, ia chiko ong·ja ne, gisik ra·bo. Indiba iara from-ara oni ong·omangba, place-rangko, biaprangko miksonga. An·chingara aganenga ba mo, I come from Tura. Tura de place. Turaoni re·baa. Indiba ia since de, mo, since de, jeko aganode, je somaioni ba je a·bachenggipaoni ong·baenga ukosan point mangmangkosan mesokaiane, gisik ra·bo, iade. Jeko aganode, amikade sombalonin sabaengachim, bide saengachim da·nang, sombalonin saenga biade, ingipa gita dake. Ba mejaon anga since-ni giminde skiataha, World Cup-de 1934-onin ong·baaha ingipa dake. Since 1934, exact-kode aganatjengane, example-kosa on·atenga. World Cup-aran dakgipani a·bachengjaba ine na·song ka·sapae jena nangjoa, example-kosa, ne? Example-kosa aganatenga iade. Ua a·bachengako miksonge aganaro, ne? Ma·sibo, jeoni a·bachengako iachi bon·chotare dongjane, indakgipako maine agana, since ine an·ching agana, ne? Name nibo adita example-rangkoba an·ching on·roroate niaina mo. Jeko aganode, I work, anga kam ka·a. Jeko aganode, Monday to Friday. Iade sombaloni skulbalona. Nega akaba, a·bachengako mangsan ong·jaba. A·bachenga ong·jabamo dakgipaona inode, ino an·chingara maiko jakkalgen. From, I work from Monday to Friday. Angade Monday-oni Friday-ona kam ka·a ine ga·aka. Mo, for example, an·ching sakoba agangenchimode uade, she is from America. Iade biapsaba, place-ba, inode, she is since America ine ong·joane, gisik rakbo. Iade America biaponi indakgiparangna an·ching from ingipako an·ching jakkala. Bang·a example-rangde bang·de bang·aia, ne? Example-rangde bang·aia, bang·ade. Example-rangko an·ching nina man·aigen, ne? Katana katamo. Ais. Oh, current. Miss, nikjahama? Ha? De, current problem-de ong·ahane. Ong·ade ong·aha problem. Jeba ong·bo aditarangko anga maibatkuna somoi ong·ahama. Ong·srangkujachim somoide. Ua light, charger light-ko ra·basrangbo ia, on·titi dakchakani ong·naba donga ba. Hai charger light-ko ra·babo ia on·tisa current problem ong·ane. Uano donatbo nikbatgenkon. De. Nikama, ichim kappo name, nikbatama? Acha de. Hai, nibo ne. Adita example-rangko on·ata, mo. Mr. Tony has served, mo. Mr. Tony has served as headmaster of, katana katane, Don Bosco College blank 2, for example na, ia ka·e. Dakode, Mr. Tony has served. Dangdike on·enga na, Mr. Tony-ara. Maidake, as headmaster. Headmaster gita, mo, headmaster ine semanaha Don Bosco College-ni semanaha ino, school-ni sesrangna mo. College ong·ode principal-sa ong·genchim. De jeba ong·bo, ede sentence-ko tariatenga jikona, ude on·tisa confuse ong·aia. Mr. Tony has served as headmaster of Don Bosco School since 2010 to 2012. 22 inede ong·jaoba, since ong·ode iade ianonin a·bachengbaaha ineming miksongani ong·jaba, iade limit-an dongkuengaba. Indakgiparangnade maiko jakkalana, maiachim from dake ne, gisik ra·bo ne, ian dake a·bachenggipa ong·omangba, iara point mangmangko indakgipaonin ine janapja. Indakgipakode maidake agangen an·chingde, maidake agangen from-ko an·chingde jakkalgen. Problem-de ong·de ong·kalaha, amo. On·tisa ong·de ong·kalaha. Hai, example-na ne. She has been vegetarian. Oi, ong·jama spelling? Ne, hai. She has been vegetarian blank iachi birth. Hai, iako adita example-ko niatskana an·chingde. Mo, she has been vegetarian. Uade vegetarian ong·baengachimna. Be·en cha·jaengachimna. Jeko aganode be·en cha·gijagipako, sam-bolrangko mangmang cha·egipako vegetarian mingaba. Na·tok be·en cha·gijakbo. She has been a vegetarian. Uade vegetarian ong·baengachimna basikoni blank birth. Atchiaoni inode from inede ong·joaba. Atchiaonin biade dakbaengachimna basakona dakanggen kude ade aganja indiba atchiaonin ine aganenga, iade point donga atchiaoni. Indakgipanade an·ching maiko jakkala since birth ine an·ching jakkala ne, gisik ra·bo ne, aditakosan aganangaigen mo. Example-na mo. Aro she has been in hospital, ne, she has been in hospital blank Wednesday. Mo? Biade Wednesday-onin she has been in hospital. Biade hospital-on ong·engachimna. Ong·baengachimna biade hospital-on dongengachimna basikoni blank Wednesday. Ma·siama? Wednesday-ko. Ia ka·e. Indide era, iade dakgipaoni ine ga·akaba mo, dakgiparangnade maiko jakkala, since ingiparangko jakkalaro. Iade Budbalonin hospital-on ong·engachimna da·nang, indakgipako. Budbaloni ua Sukrobalona ine janapjaha inode. Indakgiparangna an·chingde maiko agana, since ingipako jakkala ne, iade point of time ne, gisik ra·bo ne, jeko aganode past time-ko miksongaro. A·bachengen dake dakgipaoni iachi badita ong·angakode aganjaro indiba ia point-ko man·chasa mesokaro. Ianonin gipa gita dakesa ne, gisik ra·bo. Dakgipaonin iachinade basakonakode janapja ne. Uni gimin hai iarangko na·song ma·sie ra·bo, current-ni problem ong·aha. 11 baji ong·na singaha jikona somai man·jaeming dakarangsa ka·atengaha. On·tisa problem dongkalahande.